біліп жүремін арнасына жазыламыз, лайк басамыз, лайк бассаңыз сіз еңбекті қолдап кетті деген сөз. Жазылуды ұмытпаңыз. Сәлеметсіздер ме? Біліп жүремінге қош келдіңіздер. Біліп жүремінге жазылыңыз, лайк басыңыз. Сіз лайк бассаңыз, осы еңбекті қолдап кетті деген сөз. Сұлтан Махмұт ағамыздың бұл өлеңі білім мен қара халықтың надандығы туралы айтылған. Автор өз туындысында көркемдегіш құралдарды қолдану арқылы көкейіндегіні халыққа сыпайы түрде жеткізе білген елдің патриоты. Надан болып өмір сүргеннен гөрі көрде жату автор үшін ең дұрыс пікір. Өз-өзіне уәде беру арқылы халықты жарыққа, яғни білімге шақыруды алдына мақсат етті. Идеясы білімге, ғылымға, өнерге деген құштарлық.